ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس. افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. جعلني الله وإياه من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله في الجنة. اللهم يا واسع المغفرة والرحمة اغفر له وارحمه وجازه بإحسان. اللهم إن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kwezi maulama watukufu, rangu mze wangu pvanu Said Alawi, rangu al-Doktor, nane maulama ikao ndo wadjihundra pvanu wontsi pia. Kwezi wazee wahatru watukufu, kwezi ushababi wa kiislamu, khasatan pvo rilo pvanu rihundrao ka ndo ushababi wa washe. Ngamumtosoni heze ntosa za mbepvoni, Mngu yadjaaliye ke si mengoni mwa wadungi ya mbepvoni, insha Allah Taala, tendo linu lanu wabakisha. Nimwambieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjivumiza, hadjiswifu, hadjinike swifa ya juu, kapvatsi swifa juu ya. تبارك الذي بيده الملك, hatukuha ikao بيده الملك, ho mihononi hahe ndo miliki haina mambo itsoka yontsi, hauka yeye yaziumba. وهو على كل شيء قدير. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, هو على كل شيء, haina ndrongoo itsoka yontsi, قدير, ye mshindzi. Mfano, الذي خلق الموت والحياة. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikao خلق الموت, haumbu ye mauti, والحياة, nano uhayati, Hama wo hindri, ليبلوكم, ili yamlauze, ili yamfanyileni mtihani, ili yamwangaliyeni, أيكم أحسن عملا. Endo mdru harumwanyu, ndo mwema wa amali ndjema. Leo, sho nde sharihimisa pvanu. Esharihimisa pvanu, ndo hudja rike pvanu rishuhudiye hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ze ndjema zahe mwananyasi. Ikao ndo yazitrendeya. Apvo ngapvo, ha urambiyo, ngamdjo mafumbo mararu ha urambiyo. Ngamdjo fumbo la mwando, yonese endo pve yari hantsi pvanu. Ridjo rishuhudiye hosoni mwa Mwenyezi Mungu heze ndjema zahe. Nde mwananyasi Ibrahim Ahmed Mbinasi. Ikao haka udjulwa ha dzina la Mishita. Sha mwandzo nieleze ndro, eba Mishita shini. Kama wadjo djeleza, shini, eli ndzina hindri. Pvale aswili, inu lugha ya wandru yarengwa. Ngaridjuao kasi karishindi radhibiti ze lugha za wandru. Sha Mishita inu asili ya Mishta. Isho Shingereza. Efasiri ya Mishta hindri, as-sayyid, bwana. Lola ikao Wafarantsa wamba monsieur. Yo nde fasiri yao. Apvo nge pvanu kadjakana dzina mbi, eka haparwa as-sayyid. Esa riko harumwa ze madjilisi, as-sayyid Muhammad, as-sayyid Alawi, as-sayyid Tahir, basi woyi as-sayyid Ibrahim. Yo nde fasiri yao. Sha badali ya ushinda rambe Mishta, wandru wamba Mishita. Iyo nde fasiri pvanu lintsi dzina mbi, amma bimaana woyi bwana, as-sayyid. As-sayyid Ibrahim ibn Ahmad, mwananyasi ikao haenshi umri mle raha ne maha yahahe. E maha yahahe yo mishashi, raha no umri wahahe. E umri riuvumbuao hindri, nde zitrendwa zahahe. Nde ze amali ndjema rizivumbuao pvanu. Hauka, as-sayyid Ibrahim, harinika mfano ridunge. Hauka hadungu ye suna ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Hakana swifa, ikao sontsi rilo pvanu ridjwenda ndiyo rihundre ze swifa izo. Swifa ndayipvi, silatur rahim. Haka handze mbantse. Na Mtrume swallallahu alayhi wasallam harusiya, hata harumwa hijjatul wadaa, harusiya ne mbantse. Basi Ibrahim hakana twabiya iyo. Handze fami, handze mbantse yahahe. Kadjasaza yapvo. Sha handza ne fami yahahe, yahe damu yahahe. Bimaana hindri, nde mdrumshe, no wana, no wazingize mdrumshe. Hawasimbushiya. Hawendelea mbio. Hawatundu. Riho yazalwa, riho yenda yazaye. Haka uwalimia, haka uwalisa, haka uwatunda, rawalo Ngazidja rawalo manga, wontsi pia waka ushuhudia uka Ibrahim haka uwatunda. Haka utunde mdrumshe, haka angaliyo wana, mengoni mwa ze alama uka haka angaliyo wana, si rizionao ba ngaridjo zitolea ushahidi, Ibrahim ngaridjuao ye hazi yahe yaka ufanya, uka uwo simple chauffeur. Sha owana hahe wosoma mengoni mwa ze madrasa ndjema zilo Moroni. Owana hahe wosoma mengoni mwa ze likoli ndjema zilo Moroni. E likoli owana hahe wasomeyao, yende likoli owana hahe madirecteur ni mawaziri wasomeyao. E madrasa owana hahe wasomeyao, yende madrasa ndjema ikao owana hahe mawaziri ne madirecteur ngwasomeyao. Na uwo chauffeur. Yapvo iyo hindri, yo alama ya uka haka utunda, hakana utundi wa wana, hakana utundi wa hedhi al-arham. Ngena mdzadze, haka utunda mdzadze hahe. Ngena mbaba, haka utunda mbaba hahe ikao hamdungu dingoni juzi. Zona ushahidi mze wahatru, Said Jaafar Sharif, wone mbaba mlezi yaka yambakia, wone mbaba wa damu, wone mbaba mlezi yaka hamlela mwisizoni. Ibrahim haka Moroni sha kapvatsi usiku wadjo djuwa pvo tasira ye djampara, ika katsi Moroni yamsubushiya. Kodjo hamba ika hadja hunu kwambani, kapvatsi usiku yatsudjo yamsubushiya, mina udunya. Basi, wakati mze wahatru yaremeshe harumwa Moroni, se duma ridjo zitolea ushahidi, rika udjo enda reone mze, heni sara henda sitsone Ibrahim ngeya. Hata shahula ene yakado shibaliya, yao mahaba na udjuwa uka unu ulezi. Basi Ibrahim, Hadungu mze wahatru ye ntsihu ya 12. Ridzihi Said Jafar Sharif, ye ntsihu ya 12 ridzihi Saidina Ibrahim. Mwenyezi Mungu ngudjo mghufirilia. Eka rimwangalia Ibrahim, ngaridjo amba kadjasoma, sha hasomo. Hauka hakana hikma, hakana ya ilmu ya uka, eka rakudjafunguliwa, sha ngudjwandzo wafunguliwa. Basi Ibrahim haka handza owasoma, haka handza ilmu, haka handza owenyiyo. Izo swifa ikao haina mdzima nasi hadjo tamani yake nizo. Wa Ibrahim haka urisomesa. Ibrahim kadjakana wakati wolatsa. Ibrahim hakenda hazini djasina djiyo. Sha ye mfumontsi wo djiyo yakahundra Shamadani. Ye mfumbili yakahundra Shamadani. Ili yadjoka wana hahe ni ahali yahe ngwalao za halali. Uwo msomo muhuu ikao harinika. Yapvo naridje Ibrahim, harumwa mdji wahahe ne ntsi yahahe. Harumwa mdji wahahe, kapvatsi maendeleo yaho mdji unu ikao Ibrahim kadjatsangia. Ha nvuu, ha mali, ha fikira. Juzi, juzi, pvanda mraka utashe kombe shila pvala. Ibrahim rikasi naye. Haina neema ikao ngiyo mdjini hunu ya Bundo. Haina neema ikao ngiyo mdjini hunu ya Swifa. Sha Ibrahim yetso undri hapvadzima nasi, ngarendesao ze ndrongoo izo. Enza baridi, ndo uka haka utuma ye akhira yahahe. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, nde yarambia uka ekairi wahanyu nyinyi bo wanadamu, nde ekairi wabumbwa na twabia ndjema. Basi Ibrahim hakana twabia ndjema, hosoni mwa wazee wahahe, hosoni mwa wananya, hosoni mwa wadzadze wahe, hosoni mwa wanu pia. Narangalie Ibrahim harumwa entsi inu. Haitsangia. Hauka hafanya hazi harumwa wizara ya unono. Ibrahim nde yakaudoba le madokteri wenda wetsantso wana. Ibrahim nde yakaudoba le madokteri wenda weliso wana le dalao. Hata hena ndrongoo za husu unono Ibrahim hakauzitsangia. Yapvo, Ibrahim hatumie akhira yahe. Za mwiso, hosoni mwa Ibrahim udjo uzishuhudia, ndo uka Ibrahim, alhamdulillah, haka khamsu salawat. E Ramadhani inu ya juzi inu, ikao ndo yaka udja remeshehe, sha wo msihiri wa Komoro Mporo, Ibrahim haka mengoni mwa wandru waka hangalia wo msihiri wo hahutunda. Hahutia uswa urahafu, hahulekeza, hauadhini yapvo. Hakauadhini yapvo. E tarawehi hakahurenga, o witri hakahurenga, yapvo ritsirambe ndrongoo za husu e swalatu subhi. Yapvo, uwo mwanadamu ikao ngaridjo mshuhudia na wema. Rangu ndo hahe, rangu ndo hawo, rangu ndo hunu mdjini, rangu ndo harumwa entsi kamili. Ngaridjo mshuhudia neze ndjema izo. Ibrahim hakana swifa nkuu ya saya. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa usiku, ema maskini wende wamshitakia, amba, "Ya Rasulullah, pvanu rangamia." Hamba, "Eza bani naba. Ngariswaliyo, matajiri ngwaswaliyo. Ngarifungao, matajiri ngwafungao. Haina ndrongoo ndjema, matajiri ngwafanyao. Ngarendo hedji ngwendao. Sha ngapvo zadunga, wao ngwatoao zaka, wao ngwatoao sadaka, si karitsina mba indro yotowa." Eya, ngaridjo ufanya. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, umwiso hawambia uka, hata eka utsone mwananyaho, humonesa uso wa furaha hufumbaria, humonesa uka kutsina hikdi, kutsina utungu, kutsina upeu hosoni mwahe, sha ngawe na mahaba, na furaha, na imani, na amani hosoni mwahe, basi iyo sadaka, basi iyo ndrongoo yikana Ibrahim. Ibrahim hayina wakati mdru yamwona, mdru tsomwona mutabassiman, ye mdru wa ufumbaria, wa utseha na udjibiwa, wa yaone mwananya Muislamu. Iyo swifa ikao ikana Ibrahim. Yapvo, wo ushuhuda wa kamili ikao ngaridjo onesa. Ama, izo nde za Ibrahim. Sha ngapvo Kurani zo, esi ramba apvasa inu raili ngasina mora karidjenda. Ibrahim rimswifu pvanu eze ndjema izo. Ibrahim rishuhudia eze ndjema izo usoni mwa Mnyezi Mngu. Esi isi, yentsi hu Mnyezi Mngu yadjo uritamani. Enga wandru wadjo shuhudia ndjema watru sisi. Enga wadjo shuhudia uka si rirende ndjema. Ngamumrongozoni. Nirongoze nafsi ya moyo hangu handani. Nimrongozeni kama shababu. Khasatan ushababi wa ushini. Ewe, rikana mbaba hatru, hende. Rikana mdzadze hatru, hende. Rikana Ibrahim, hende. Iyo message Mwenyezi Mungu yakaurinika. Ukaya udjo handisa pvo dju, ye udjo handisa pvo hari, ye udjo handisa pvo ntsi. Yapvo apvaha naridjilinde. Ibrahim akana ufa nkado mbili. Owabaki ndasi, si nde ridjo ufa. Enga ridjo enda wandru hindri. Watukufu, ushababi wa washili. Ibrahim arimswifu ze swifa izo. Enga sina ntsiya nda ili raesheya, si usi ka ushababi wa washili. Emana, ngapvo wandru wakahonesa, uka handani mdru djikomeya maruha, nge udjo koma wandru wadjina. Pvo rilo hunu duniani, natowe mapvi mfano wa kidunia. Ngapvo rais Marekani, haka urongoza wa Marekani, basi hawambia uka namfikiri, hena mwanadamu nafikiri wo mtsango wahe ne Marekani, kabla ya ufikiri wo mtsango wahe Marekani hosoni mwahe. Apvo nge le suala ilo naridjuzise. Enga ritsangiyao hindri ye dini ya kiislamu? Enga ritsangiyao hindri ye washili? Enga ritsangiyao hindri ye midji yahatru yarilela, yarizaya, yarizaya rilela? Enga ritsangiyao wema? Ele we midji inu irizaya, irilele, irinika dzina, irinika swifa. Enga rihimio, rihini. Enga rihimao, rifanye khiyana. Enga rihimao, ritutuze. Enga rihimao, rirende tsi hindru. Au ngarifanyao hama Ibrahima rihime ridjuse midji yahatru? Hau ngarifanyao hama Ibrahima rihime ridjuse ntsi yahatru? Hau ngarifanyao hama Ibrahima rihime ridjuse ye washili yahatru? Watukufu, pvo rilo mashababi ya pvanu, narinikane waswiya watukufu. Hauka ye washili inu yo ndzima, sha ngariwonao ye makafa yaliyo. Owazee wanu, wantsi ndo wadjoka ushinda walekeze madzaha yasihao. Wanu wandru wasisi udoye dare warashawiri. Ramba bo mba ibidi rifanye djau, ibidi rifanye djau, pvahe yamba ka, amono ka iyo djoka swawabu, amono ka iyo djoka hatwari. Sha wanu kwatsi ho ndziyani apvaha wodwenda mbiyo. Emidji yahatru iminyiha. Emidji yahatru yangamiya. No nge minyiwao ni wandru ikao kwatsu rinika twamaa. Ngwatsongao, wewe ulo na twamaa, noyi ulo na twamaa, na mi nilo na twamaa, rindjilane zibani. Eyo haki. Enga ridjo djibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hindri? Leo, ye midji yahatru ngayimanao, kayidja paro mana, uka nda mi nawe rishindana ke ilmu. Karidja paro ishiya, uka Docteur Abdallah hashindana na Ustadh Abdul Latif hata wandjilana zibani. Karidja paro ishiya ze ndrongoo izo. Sha wotsu ishiya wandru, wenda wara mipira, waritsonga masha. Wotsu ishiya wandru, wenda walewa, waritsongeya mashaka. Wotsu ishiya wandru, wenda harumwa ngoma, waritsongeya mashaka. Ende heli no hatadi. Eka djadja wakati wa utsanganyiha kikweli, itsike udzima wahatru wahe washili, ndo ukana udzima wendelea na hitimani. Itsike udzima wahatru wahe washili, ndo udzima wahendelea na mabundjilio ya siasa. Narangalie udzima wahatru wahe washili. Ridjuwe ka eba na maha mitsanu ngasina mwana ndopvi wahe washili udjo hifadhwi ya Qur'an. Naridjuwe udzima wahe washili. Eba nina maha 10 ngasina madokteri wangapvi wadjo dja wasaidie lapitali ya GT. Welo ya washili. Naridjuwe si wa washili. Eba nina maha 10 ngasina ma ingénieur wangapvi harumwa washili. Naridjuwe udzima wahe washili. Engasina madokteri wangapvi wadjo wazingare dini ya kiislamu waisomese ha ukweli. Heze fani pia. Uwo ndo udzima ritsahao. Uwo ndo udzima wa kweli. Iyo ndo ndziya djo udunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yake radhi nasi. Sha tsi reka leo, ramba ka wainge parti hunu, wainge parti hunu, wainge parti hula, basi ritsambaliana, ridja, ramba ka ngasina bundjili na ronane, rihadisi zisa. Wo tsi ndo udzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yautsahao. Wo udzima utsahao, tsi ndo udzima uka hari rafu mndru ridja harumwa hitima. Redjee wo Mungu dju, rio rale mandzo ha Mungu, rimwombe, Ba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba: لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mnyezi Mungu yo ghufurilia madhambi pia. Ritsindze toma ha Mnyezi Mungu. Eka ritsoredjei ohahe kikweli, risabilihana kikweli, riombe Mungu kikweli, rika nkonyo ndzima kikweli, basi Mnyezi Mungu ngudjo rinika taufiki. Ngamombo Mnyezi Mungu ike izo rahamba, inu taufiki ya Mnyezi Mungu nde yarinika, ngwadjaaliye ishiye, rizidunge ze ndjema, ngwadjaaliye yatukuze midji yahatru, yatukuze ntsi yahatru, yaritole maafa, yaritole mabaya, yaritole ze taabu, yarinike zidjokana kheri, yarilele wo ulezi. Rare djatimizi mze watru ngudjo rinika fatiha pvanu. Ba ngasina mwana hatru, wasayi wo mdjuhu wahao. Ikao maudu, insha Allah Ta'ala, ngwendo harumwa mashindano ya Qur'an. Yapvo ngwendo yamathilishe le bavu, yamathilishe o mdji, yamathilishe ntsi. Apvo ngeri mwombe dua, e mwana uwo Mungu yamwaswilishe. Tsi bahi e mwana uwo, uwo hafungatsana na pvanu. Hauka uwo mwana wa marehemu. Hauka uwo nde mwana wa Abdillahi Ahmad Lindase, mhuu wa Ibrahim Ahmad. Apvo nge uwo mwana hahe, ye Qur'ani yo ngedjo kashifa yahahe. Rombe Mnyezi Mungu Mungu yamwaswilishe, yamnike amani, ngwadjaaliye yarwele marunda yahe Qur'ani. Mwahani, insha Allah, rihundre wendji na wendji na wendji harumwa washilini wende wa représenter. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kwezi watukufu, wazee wahatru maulama, wazee wahatru wa mila, watukufu mashababi, tsiwakiliwa no shababi wahe Washili Kamili, pvanu mdji wa Kombani, nime pvanu nimshukuriyeni, heze nga nitukufu zahanyu mwazidjusa, edjeri hime pvadzima, rishangiriye, riombe dua yahe mwananyasi, Ibrahim Ahmada, ikao rishiya izo fundi yazitekeleza pvanu zontsi pia, kadjasa zamba ndrongo itsoko yontsi, yaonesa. Shambe sendo upvesha ze marahaba izo, rimwombeni mredjeyi mwema. Nifanye utale pvangu nionese ukaya idjo kaketsi na bidi, nionge ladhimu, hama ndeheli yazonesa, e amani, halidara, uharimwa, e Washili. Haka yo ndo mdzadze waheza ndrongo ndjema zontsi pia nde amani. Yo nde mana pvangu nionesa ukaya kayiri kwezi watukufu, rikurubiane. Rikurubiane oharimwa ze hitima zinu na tsi nda zinu bahi. Nane ze mashuhuli zahatru na rikurubiane. Nano unanya no uwandzani no tsengelee. Bahi izo ndidjo tsongeza ye amani halidara oharimwa ye mabavu yahatru. Kapvatsi mndru udjo ufunye matso ya uwe mwananya mwandzani wahe. Sha pvanu leo ye shetwani lono wandru ne mipira ne djao ne djao. Ndo mavu mkurubiano, wotsongezao mndru aduwaza kawaida mwanama, hafanya ndrongo weka ukatsu ladhimu, zidu katsudu nga manzia. Apvo nge ngarombao watukufu. Maambasadori hama ndeza na sihazi rilo pvanu. Rike radhi, rikurubiane haku haku, randzane. Hama ndeheli za nasiha pvanu, mwananyasi Ibrahim Ahmada. Kadjakana mali yakaunika wanu. Sha ye une mwananya yetsotseha. Sasi inu ngamwonao, ngudjo djeliya pvatsu sontsi pia. Rihundre wakati ohala haleni yotoroha, rihundre wandru wareshelee, warombe dua, haizo pvatsu ridjofanya. Apvo nge wakati kotsi mfupvi, na fundi hamba zindji, apvo nge ndjakana zindji za hamba itsodo tsokani djeni pvesheze marahaba zaha. Hena mna ikao ndo ratukuza, ye mwananyasi dje rombe dua, romba Mnyezi Mungu ketsi nda zinu bahi, sha rikurubiane, haina ndrongo yo rikurubiane, omidjini hatru rusubushiane rilahane, ba nde djula tsaze tabu zilio harimwa emidji, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ye, ina kachano, ndo timizi. Kao.